Hola niños, ¿cómo están? Yo soy la tía Rebeca del CRA y hoy día vengo a contarles un cuento que es de mis favoritos. Ronquidos, así se llama. Cuando entremos al colegio, si ustedes lo quieren volver a ver, van al CRA y ahí se los vamos a prestar. Ronquidos es de Michael Rosen y Jonathan Langley. Ya, vamos a empezar. ¿Qué dice Ronquidos? Todo estaba en silencio en la granja. Perro estaba dormido, gato estaba dormido, vaca estaba dormida, oveja estaba dormida, cerdita estaba dormida y los cerditos también dormían plácidamente, tranquilamente. Hasta que de repente, en ese silencio, se escuchó: gato despertó, vaca despertó, oveja despertó, cerdita despertó y todos los cerditos también. Eran tan ruidosos que nadie podía dormir. Ni el gato, ni la vaca, ni la oveja, ni la cerdita, ni todos los cerditos. ¿Qué hacemos? ¿Qué hacemos para que el perro deje de roncar?, dijo el gato a la vaca. Ya sé, dijo la vaca. Y se acercó al perro y ¡achú!, en su propia oreja. Ahí le estornudó. ¿Y qué pasó con el perro? Ya sé, dijo la oveja. Se acercó al perro y ¡bú!, gritó en la misma oreja del perro. El perro no paraba, no dormía, no hacía nada, seguía roncando. Ya sé, dijo la cerdita. ¿Ya? Se acercó al perro y en su oreja dijo: ¡je, je, je, je! Y los cerditos gritaron detrás: ¡je, je, je, je! ¿Y qué respondió el perro? Entonces, ya se dijo el gato: ¿por qué no cantamos todos juntos? Y así lo despertamos. Y así va a dejar de roncar y nosotros podamos dormir de una vez. Entonces, gato maulló: miau, miau. Oveja: be, be. La vaca: mu, mu. Seguía roncando. Nada le hacía, nada conseguían los animales. Cerdita también fue y dijo: ¡ay, ay, ay! Y los cerditos: ¡ay, ay, ay! Todos juntos. ¿Qué pasaba? Entonces, al salir el sol, cuando ya estaba amaneciendo, el gallo despertó y cantó: ¡cocorocó! Perro despertó, es de día, y se fue corriendo por el camino porque había tenido un sueño tan placentero, tan tranquilo, que él podía jugar durante todo el día. Y los otros pobres animales que estuvieron toda la noche despiertos dijeron: vamos a aprovechar y nos vamos a ir a acostar todos. Y así, todos cansados, tuvieron que dormir durante el día por culpa del roncador. ¿Les gustó, niños?